Hace 10 años se creó un canal en YouTube, ese que está ahí. Esa persona subió solamente un video y generó $1.000.000. Sí, amigos, como lo escucharon, 1.000.000 de lechugas. Y no hablo de ensaladas. La identidad específica de la persona detrás del canal sigue siendo desconocida, ya que el operador del canal no ha revelado su nombre real ni ha publicado otro tipo de contenido como ese. El canal fue creado en Rumania y el video se subió el 2 de octubre del 2006. No se necesita una idea compleja para cambiar tu mundo, necesita una idea magnética que otros quieran seguir. Es muy poco frecuente que llegue a 156 millones de reproducciones de un solo video, señores. Y quizás piense que solo pueden lograrlo los grandes streamers más grandes del mundo como MrBeast, muy famoso por sus millones de vistas y reproducciones dentro de su canal. Sin embargo, hay alguien que lo consiguió y no tiene nada que ver con el mundo de los creadores de contenido hoy en día. Es que su canal de YouTube tiene un solo video, justamente. Ese único video es aquel que generó $1.000.000 y se llama Fireplace 10 horas en Full HD o en 4K. Fireplace significa hogar. Es genial si queremos darle vida acogedora a nuestra sala de estudio, nuestro hogar, con un Smart TV a todo dar, algún fondo para algún video, ambientación para presentaciones, habitaciones y mucho más. Un video muy chill y relaxing total. Y cumple con lo que promete: 10 horas continuas de este video, solo de una chimenea con leños encendidos, sin música, solo el sonido ardiendo de las llamas, no hay nada más, solo una chimenea y es en serio. El video es muy popular en épocas de Navidad, ya que quienes no tienen una chimenea en su sala pueden proyectar el video en la pantalla de su televisor Smart TV a full resolución. Si tienen 4K, 2K, 1080, no hay ningún problema, creando así un ambiente más acogedor. Y eso no es todo. También hay plataformas de streaming como Netflix que ofrecen contenidos similares, pero todas ellas se copiaron de este video o de este canal único, que solo tiene este video en su lista de reproducción. Pueden revisarlos ustedes sin ningún problema, igual les voy a dejar el link en la descripción. Se calcula que 156 millones de vistas en un video representan una ganancia aproximada de $1.000.000, señores. Es mucho dinero por solo filmar una chimenea con leños ardiendo y subir el video. Claro, también hubo que mantener el fuego encendido durante mucho tiempo, cargar leñas, ajustar la cámara y un sinfín de detalles más para reproducirlo. Pero los resultados están a la vista y son espectadores. Los videos de chimenea en alta resolución Full HD a 4K sirven como una poderosa fuente de inspiración al demostrar cómo un escenario estático y minimalista puede generar una atmósfera de calma y confort a través de detalles visuales y auditivos. ¿Qué inspiración de estilos transmite Fireplace? Minimalismo y calma. Yo todo lo que tenga que ver con minimalismo lo amo. Esta clase de videos nos enseña que no necesitamos cortes rápidos, solo un plano fijo de calidad. Permite al espectador descansar la vista y usar el video como fondo ambiental, así de sencillo. Y ni hablar del crujido de fuego, es el 50% de la experiencia de naturaleza. Esto quiere decir que si creamos videos similares podemos priorizar sonidos ambientales como el viento, hojas o el canto de algún ave, para crear sensación de presencia full natural. Como consejo técnico para estos videos, grabar mínimo en 4K con su móvil o cámara. Iluminación natural. Aprovecha la hora dorada, amanecer o atardecer. Para obtener una luz suave y cinematográfica que resalte las texturas del paisaje. Estabilidad. El uso de un trípode es indispensable para videos de naturaleza contemplativa. Cualquier movimiento accidental rompe la inmersión del espectador. Como consejo para la audiencia: variedad de planos, mezcla grandes paisajes, planos generales con detalles macros, una gota de rocío, una hormiga para dar alma a tu video.
Contexto geográfico. Los espectadores valoran dónde se grabó el video e incluye nombre del lugar o país en los subtítulos. Optimización para TV. Muchos espectadores ven estos videos en Smart TVs. Asegúrate de configurar sus metadatos para resaltar que el video es apto para la relajación de estudio o fondo de pantallas. Para concluir esta historia, el video sigue sumando reproducciones aún e incluso muchísimos comentarios con bromas. Si gustas pueden echar un ojito y traducirlo por si están en inglés. Y recuerda, no olvides suscribirte al canal, que estarías ayudando un montón a seguir trayendo contenido para todos ustedes. Espero que te haya gustado esta historia. Suscríbanse, activen la campanita y compártelo. Si vas a empezar un canal de verdad, mucho éxito. Que tus producciones logren inspirar la misma paz que una chimenea encendida como Fireplace. Nos vemos en el próximo video. Bye bye.